erhebe deine Stimme für deinen Gott. Er ist wunderbar. Ich möchte die Stimmen hören, die Gott loben und preisen. Orienta Baga Shadarabaka, Reba Pamandeko Shadabaka Ramasande Rebosha, Rianda Baga Shera Baba. Oh Vater, du bist wunderbar. Deine Majestät auch, wir erheben dich, wir erheben dich, wir erheben dich. Niemand ist dir gleich. Erhebe die Stimme für deinen Herrn. Erhebe die Stimme für deinen Gott. Erhebe die Stimme für Gott. Denn wir haben einen lebendigen Gott. Wir haben einen lebendigen Gott. Er lebt. Er ist auferstanden. Er bringt uns immer tiefer in seiner Heiligkeit. Er bringt uns immer tiefer in seiner Erkenntnis. Bitte, bitte. Bitte, bitte, bitte.
Vater, im Namen Jesus, Père, ton nom. nimm du den Platz, was dir gebührt. Prends la place qui t'est due. Ich bin davon überzeugt, dass du auch heute hier Je bist. suis convaincu que tu es là aujourd'hui. Vater, sprich zu deinem Volk. Père, parle à ton Berühre peuple. die Herzen. Touche les cœurs. Berühre die Herzen. Touche les cœurs. Berühre du da die Menschen in den Punkt, wo niemand die berühren kann. Touche là où personne ne peut toucher. Du hast die Worte des ewigen Lebens. Tu as les paroles de la vie. Ich habe nichts. Moi, je n'ai rien. So lass mich völlig von der Bildfläche verschwinden Alors und dass laisse du que je sprichst. puisse disparaître, que toi tu puisses parler. Spreche dein Wort, Herr. Parle de ta parole. Spreche dein Wort, Parle de ta der doch parole. das Leben ist. Qui est la vie. Heiliger Geist, rauche Leben ein. Saint-Esprit, souffle-le. Ich bin abhängig von deiner Gnade. Je dépends de ta grâce. Und ich danke dir heute Et je te dis merci für diesen wunderbaren Tag. pour ce jour merveilleux. Du bist der treue und gerechte Richter, Tu es le juste et der fidèle. unbestechliche Richter, Celui qui n'est pas der Gott, corruptible. der liebt, Un Dieu qui aime. der uns liebt. Un Dieu qui nous Wir aime. lieben dich doch nur, weil du uns zuerst geliebt hast. Nous t'aimons parce que toi tu nous as Wir aimés le lieben dich, weil du premier. uns zuerst geliebt Parce hast. que toi tu nous as aimés Wir le lieben premier. dich, weil du uns zuerst geliebt Nous hast. t'aimons parce que tu nous Wir as aimés le lieben dich, premier. Herr, weil du uns zuerst geliebt Nous hast. t'aimons parce que tu nous as Wir aimés le lieben dich, weil du premier. uns zuerst geliebt Parce hast. que toi tu nous Wir as aimés le lieben dich, premier. oh Herr, wir lieben Nous t'aimons, dich. Seigneur, Wir lieben nous dich. t'aimons. Alléluia. Alléluia. Lass uns mal bitte kurz alle beten J'aimerais qu'on puisse prier als eine Gemeinde. comme une assemblée. Lass uns mal, bevor wir im Wort gehen, Avant d'entrer dans la parole, wir wollen für die Gläubigen in Afghanistan auch beten. nous voulons prier pour les chrétiens en Afghanistan. Lass uns beten, dass der Herr einfach seine Gerechtigkeit in diesem Moment Nous prions ankommt. vraiment que la justice de Dieu intervienne. Wisst ihr, Vous savez, sie erleben diese Dinge, die wir nicht erleben hier ils in vivent Europa. des choses que nous ne vivons pas ici en Europe. Das Wort, La parole, damit macht man keinen Spaß. on ne blague pas avec la parole. Das Wort La parole, ist Licht c'est la in lumière Finsternis. dans les Wie ténèbres. können wir uns denken, einfach so frei mit das Wort so umzugehen, wie wir wollen? Nous, on peut exercer la parole librement. Dabei sagt uns die Bibel, Mais la Bible nous dit dass Jesus gekommen ist, um die Werke des Satans zu offenbaren. que Dieu est venu pour mettre à nu les œuvres du ténèbre. Deshalb braucht das Leib Christi jeden Tag nochmal die Gnade Gottes. C'est pour ça que le corps de Christ a besoin de la grâce de Dieu. Deshalb lass uns für die Gnade beten in das C'est pour Land ça que nous allons Afghanistan. prier pour la grâce Lass de uns ce pays. beten, bete, Nous bete prions. für das Land Prie pour le pays Afghanistan. Bete d'Afghanistan. für die Gläubigen, die da Prie sind. pour les chrétiens qui Bete sont für die là-bas. Gläubigen, die da sind. Prie pour les croyants qui sont là-bas. Ich lasse 2 Minuten einfach frei.
Danke, Vater, dass du unsere Gebete erhört hast. Merci Seigneur parce que tu as exaucé nos prières. Wir wollen nun das Wort miteinander teilen. Nous voulons partager avec toi. Wir wollen das Wort miteinander teilen. Nous voulons partager avec toi. So bitte verschaffe du die Atmosphäre, Vraiment, prends contrôle de l'atmosphère. so wie im Himmel, so auch auf Erden. Comme au ciel et sur la terre. Amen. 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 Wir applaudieren stark für den Herrn. Nous applaudissons Nicht très für fort mich. pour le Seigneur. Für den Herrn der Herrscher. Pour le Seigneur des Seigneurs. Amen. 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 Ich grüße euch alle im Namen unseren Herrn Jesus Je vous Christus. salue au nom de notre Seigneur Ich grüße auch Jésus-Christ. die uns live verfolgen im Namen Et unseren Herrn Jesus je salue aussi Christus. ceux qui nous suivent live au nom de Jésus. Ich hoffe, es geht euch alle gut, J'espère que vous allez tous bien, sowohl Körper, Geist, Seele. même physiquement et dans votre vie spirituelle. Und ich bin froh, euch heute zu sehen. Et vraiment, je suis dans la joie de vous voir aujourd'hui. Die wirklich heute zahlreich hier. Et vraiment, nous sommes nombreux ici aujourd'hui. Und der Pastor ist heute nicht da. Le pasteur n'est pas là aujourd'hui. Betet auch für ihn. Priez aussi pour le pasteur. Ich glaube, der ist in einer kurzen Reise, kurzfristig. Et ils ont fait un voyage. Und dennoch dürfen wir nicht vergessen, Mais quand même, nous ne pouvons pas oublier dass Jesus der Herr in dieser Gemeinde que ist. Jésus est le Seigneur de cette église. Amen. Amen. Mein heutiges Thema, was ich vorbereitet habe, Le thème que j'ai préparé aujourd'hui, ist, das Wort ist der Schlüssel zum Erfolg. ça veut dire la parole est la clé du succès. Sag zu deinem Nachbar, Dis à ton voisin, das Wort la parole ist der Schlüssel zum Erfolg. est la clé du succès. Das Wort La parole ist der Schlüssel zum Erfolg. est la clé du succès. Wir stehen mal kurz bitte auf für das Wort Gottes. Nous allons nous lever pour lire la parole Matthäus 2, dans Matthieu 2, 2 bis 6. du verset 2 au verset 6. Ich lese im Namen unseren Herrn Jesus Je lis au nom du Christus. Seigneur Die Jésus-Christ. sprachen, wo ist der neugeborene König der Juden? Denn wir haben seinen Stern im Morgenland gesehen und sind gekommen, um ihn anzubeten. Als das der König Herodes hörte, erschrak er und ganz Jerusalem mit ihm. Und er rief alle obersten Priester und Schriftgelehrten des Volkes zusammen und er fragte von ihnen, wo der Christus geboren werden sollte. Sie aber sagten ihm, in Bethlehem, in Judäa, denn so steht es geschrieben durch den Propheten, und du, Bethlehem, im Land Juda, bist keineswegs die geringste unter den Fürstenstädten Judas, denn aus dir wird ein Herrscher hervorgehen, der mein Volk Israel weiden soll. Epheser 6, 12, bitte. Éphésiens 6, verset 12. Denn unser Kampf richtet sich nicht gegen Fleisch und Blut, sondern gegen die Herrschaften, gegen die Gewalten, gegen die Weltbeherrscher der Finsternis dieser Weltzeit, gegen die geistlichen Mächte der Bosheit in den himmlischen Regionen. Wir applaudieren für das Wort. Ihr könnt Nous euch bitte applaudissons pour la hinsetzen. parole. Danke. Das Thema ist ein Thema, der mir im Herzen liegt. Le thème est un sujet qui me tient à cœur Ich werde versuchen, das in 3 Kategorien anzusprechen. et je vais essayer de séparer ça en 3 catégories, Aber ich muss auch auf die Zeit schauen. mais je dois respecter l'heure. Ich werde das versuchen, als erstes in der Form von Beziehung zu sprechen, Et d'abord, je vais parler en termes de relation, Arbeit de travail und Gemeinde. et de la communauté. Amen. Amen. Und das Thema, also was ich als erstes anspreche, Beziehung, Et premièrement, je veux parler de la relation. ist für diejenigen, die bereits verheiratet sind, C'est pour les personnes qui sont déjà mariées, die in der Vorbereitung sind qui sont en préparation und die planen, zukünftig zu heiraten. et ceux qui sont en train de préparer leur Ich mariage. gehe davon aus, für alle. Et je pense que ça concerne tout le monde. Und
Bevor ich auch fortfahre, möchte ich, dass ihr wisst, dass ich ich bin kein Beziehungsexperte. Avant de commencer, j'aimerais bien dire que je ne suis pas un expert dans les relations. Auch bin ich nicht der Hitch der Deckdoktor. Et je ne suis pas celui qui ramène les gens ensemble. Nein, ich euch verkündige, ist dem Wort Mais tout ce que je vous dis, c'est selon la parole und auch die Erfahrung. et aussi l'expérience. Amen. Amen. Ich starte mit der Beziehung an. Je commence avec la relation. Sehr oft sehen wir, dass viele versagen. Souvent, on voit que beaucoup échouent. Beziehungsweise die Beziehung. Souvent, la relation. Wir als Christen Nous, étant chrétiens, haben einen Ruf. nous avons une réputation. Dieser Ruf, Cette réputation, wenn wir ihm nachfolgen und demütig ihm nachgehen, et si vraiment avec toute humilité nous la suivons, la respectons, können wir nicht versagen. nous n'allons jamais échouer. Das Wort Gottes La parole de Dieu, ist, also das Wort Gottes, was ist das Wort Gottes? qu'est-ce qu'est la parole de Dieu premièrement? Das Wort Gottes ist von Gott eine gegebene Offenbarung für uns La Menschen. parole de Dieu est une révélation donnée de Dieu pour nous les hommes. Das Wort Gottes ist fähig, den Menschen zu tragen. La parole est capable de supporter quelqu'un, Es de ist porter fähig, quelqu'un. den Menschen zu führen im Leben. La parole est capable de diriger quelqu'un. Das Wort Gottes restauriert. La parole de Dieu, elle restaure, Es erbaut elle construit. und es ist auch wie ein scharfes Schwert für die Et Finsternis. c'est aussi comme une épée pour le monde de Das ténèbres. Wort Gottes ist auch ein Richter für unsere Gedanken La natürlich. parole de Dieu est aussi un juge pour nos pensées. Es ist Balsam für die Seele. C'est aussi quelque chose qui donne la paix à notre âme. Ich wiederhole, Balsam für die Seele. Je répète, une paix pour notre âme. Unsere Seele ist, wenn sie nicht dem Geist Gottes untergeordnet ist, ist sie voll mit Emotionen beladen. Si notre âme n'est pas soumise à Dieu, elle est remplie d'émotions. Unsere Seele kann auch beunruhigt werden. Notre âme aussi peut être dans la perturbation. Aber Gott gibt uns sein Wort, Mais Dieu nous donne sa parole auch die Seele in Frieden zu schenken. et aussi donner la paix à notre âme. Die Seele ist auch der Ort, der ganze Emotionen, all das, was du durchgemacht hast im Leben, einnimmt, speichert. Et l'âme est celui qui capte, qui garde tout ce que tu as vécu durant toute ta vie. Und das Wort Gottes restauriert. Et la parole de Dieu, elle restaure. Die Bibel sagt, dass ohne das Wort nichts war. On dit que sans la parole, il n'y avait rien. Nichts. Il n'y avait rien. Unsere Gottesdienste hätten nicht stattgefunden ohne das Wort. Sans la parole, nos cultes n'allaient pas avoir lieu. Sogar unsere Freundschaft gäbe es nicht ohne das Même Wort. nos amitiés n'allaient pas exister sans la parole. Ohne das Wort hätte ich euch wahrscheinlich nicht kennengelernt. Sans la parole, je n'allais même pas vous connaître. Das Wort, sagt auch parole. David, ist Licht in meine Füße. Comme David dit, c'est aussi une lampe à mes pieds. Das heißt, in der Finsternis Ça veut dire dans le ténèbre, führt dich das Wort. la parole te conduit. Wenn du wirklich in Finsternis bist Si vraiment tu es dans le ténèbre und du keinen Ausweg kennst, et que tu n'as pas d'issue, ist das Wort alleine, was das Licht dich führt, zum Ausgang führt. Sagt. et c'est seulement la parole qui est la lumière qui va te diriger vers la sortie. Amen. Amen. Das Wort Gottes La parole de Dieu ist aber eine Person est une personne und das ist Jesus selbst. et c'est Jésus lui-même. Erfolg, was ist Erfolg? Le succès, qu'est-ce qu'est le Jeder succès? Mensch definiert Erfolg anders. Chacun peut exprimer ou bien expliquer le succès différemment. Die meisten wollen erfolgreich sein und versagen ja täglich. Et d'autres veulent avoir de succès et ils échouent. Was ist Erfolg? Qu'est-ce qu'est le Für succès? den einen oder anderen ist Erfolg, wenn er ein Auto hat. Pour l'un, c'est quand il a une voiture. Für den anderen, wenn er ein Haus hat. Pour l'autre, quand il a une maison. Für den anderen, wenn er Arbeit hat. Pour l'autre aussi, s'il a une maison. Für den anderen Un nur, wenn er travail. ein Brot hat, ist er Et c'est erfolgreich. l'autre, c'est déjà, s'il a déjà du pain, c'est déjà un succès. Aber wie ist Erfolg zu definieren in Gottes Auge? Mais comment est-ce qu'on peut définir le succès dans la parole de Dieu? Das alles werde ich euch noch erklären. Tout cela, je vais vous expliquer. Wir haben gelesen, Nous avons lu dass Herodes, que Hérode, nachdem Jesus gehört hat, dass Jesus geboren ist, après qu'il ait entendu que Jésus était né, erschrak er. il a eu peur. Er erschrak. Il a Wieso? été choqué, il a eu peur. Die Pourquoi? Vorgeschichte ist dies. L'histoire avant est comme ça. Maria
Marie, wie ihr wisst, comme vous le hat savez, ein Kind bekommen. elle a donné naissance à un enfant. Sie hat nicht irgendein Kind bekommen in der Elle n'a pas Beziehung. donné naissance à n'importe quel enfant. In der Beziehung zwischen Josef und Maria. Dans la relation entre Marie et Joseph. Ich möchte, dass wenn ich jedes Mal Jesus sage, ihr auch an das Wort denkt. Et à chaque fois, j'aimerais que quand on parle de Jésus, que vous pensez à la parole. Josef und Maria waren Joseph verlobt. et Marie étaient Sie fiancés. planten zu heiraten. Ils avaient envisagé de se marier. Aber Gott hatte auch einen anderen Plan in ihr Leben. Mais Dieu aussi avait un autre plan dans leur vie. Gott setzte Jesus zentral in ihr Leben. Et Dieu a placé Jésus au point central de leur vie. Ich möchte zu jemand sagen, J'aimerais dire à quelqu'un, du hast zwar deine Pläne, tu as peut-être tes plans, du willst heiraten tu veux te marier, oder du willst Business machen, ou tu veux faire aber des Gott hat auch affaires. einen Plan in deinem Mais Leben. Dieu aussi a un plan Sein dans ta Plan vie. ist, dass Jesus zentral in deiner Beziehung wird, Son was auch plan immer est du que tust. Jésus soit le premier plan dans Denn ta als vie. Josef und Maria heiraten wollte, war jetzt das Baby der zentrale Punkt in ihrer Beziehung. Parce que quand Joseph et Marie voulaient se marier, c'était cet enfant qui était le point Das war central nicht dans leur irgendein Baby, relation. das war das Wort. C'était pas n'importe quel bébé, c'était la parole. Das war das Wort, was alles geschaffen hat. C'était la parole qui avait tout créé. Das war das Wort, was denen in der Beziehung die Freude gab. C'était la parole qui leur donnait la joie dans leur relation. Durch Jesus habe ich meine Freude. Au travers Jésus, j'ai ma joie. Nicht durch meine Beziehung, sondern durch Jesus habe Pas ich à meine cause de Freude. mes relations, mais au travers de Jésus. Ganz gleich, was du planst, Gott hat auch einen Plan für dich. Peu importe ce que toi tu planifies, Dieu aussi a un plan pour toi. Herodes war sauer und war erschrocken, als er hörte, dass Jesus ein neuer König geboren war. Hérode était fâché et vraiment perturbé quand il a entendu qu'un nouveau roi est né. Weil warum? Pourquoi? Herodes wusste, dass eine neue Autorität in dieser Beziehung reingekommen Parce qu'il ist. savait que dans cette relation, il y avait une nouvelle Er autorité hörte, qui ein a pris König place. ist gekommen. Il a entendu un roi est né. Das Wort hat Autorität. La parole a de In l'autorité. deiner Beziehung brauchst du das Wort. Dans tes relations, tu as besoin de la Gegen die parole. Fürstentümer. Contre les principautés. In deiner Beziehung, ich wiederhole, brauchst du das Wort, Dans ta relation, tu as besoin de la parole erfolgreich zu werden. pour avoir du succès. Wort muss zentral in eurer Beziehung sein. La parole doit être le point central dans Ich vos möchte, dass du relations. etwas weißt, wenn ich von Beziehung rede, nimm es wie du willst. Verlobung, brüderlich, weil Jesus sagt, das Wort sagt, Si je parle de relation, prends ça comme tu veux, dans les couples, avec tes frères, parce que Jésus dit, wo zwei, drei beisammen sind, da bin ich in der Mitte. là 2 ou 3 sont réunis, je suis là parmi eux. Josef war da und Jesus war jetzt in der Mitte. Joseph était là et Jésus était au Die milieu. Autorität war jetzt da und die finstere Welt hat das nicht akzeptiert. L'autorité était là et le monde de ténèbres ne l'a pas accepté. Vorher warst du unter einer anderen Herrschaft. Avant, tu étais sous une autre domination. Du warst in der Herrschaft dieser Welt. Tu étais sous la domination de ce Einen monde. anderen König. Un autre roi. Einen König wie Herodes. Un roi comme Hérode. Doch nun, jetzt ist Jesus zentral in deinen Punkt, in deine Beziehung, die du Et führst. maintenant, Jésus est venu au centre de ta relation. Das Wort Gottes La parole de Dieu ist so wichtig, est tellement importante dass Gott wusste, que Dieu savait dass Maria und Josef, que Marie et Joseph, gesagt, dass Maria das Wort dringend braucht, que Marie avait vraiment besoin de la weil parole Josef irgendwann mal gehen wird. parce que Joseph allait partir. Ich wiederhole, Je répète, Josef war zwar die Frau der Mann von Maria, Joseph était le mari de aber Marie, irgendwann mal nahm ihn Gott. mais un jour Dieu l'a repris Und Maria brauchte also das Wort, um getröstet zu werden. et Marie avait besoin de la parole pour être consolée. Die Bibel sagt, als das Wort gekommen ist bei Maria, La Bible dit que quand la parole est venue vers Marie, dass es für einen Zweck war. c'était pour un but. Hier steht geschrieben, Il est écrit, also Vers 6, und du Bethlehem im Land Juda bist keineswegs der geringste unter den Fürstenstädte Judas, denn aus dir wird ein Herrscher hervorgehen, der mein Volk Israel weiden soll. Amen. Ich möchte dir sagen, Je veux te dire dass das Wort que la parole, in eure Beziehung euch weiden wird. que la parole va vous conduire Wenn dans ihr vos Jesus relations. zentral tut in der Si Mitte. vous placez vraiment Jésus au milieu. Weil warum? Pourquoi? Daraus erkenne ich, dass das Wort
Là, je reconnais que la parole keine Stagnation kennt. n'est pas limitée, ne s'arrête pas. Hat keine Stagnation. Ne s'arrête pas, ne se Ja. limite pas. Das Wort hat keine Stagnation. La parole ne se Viele limite pas. stagnieren in ihrer Beziehung, Beaucoup se limitent dans leur weil das relation Wort fehlt. parce que la parole manque. Wenn das Wort da ist, Si la parole est là, sagt uns Psalm 1, le psaume 1 nous dit, wer Lust hat an das Wort des Herrn, celui qui a, Und qui auf a das soif de la Gesetz parole Gottes. et de la loi de er l'Éternel, ist wie ein Baum, der nah gepflanzt ist il am est comme Wasser. un arbre planté près de l'eau. Er wird seine Früchte zu jeder Zeit tragen. Il portera des fruits à chaque Ihr werdet saison. nicht stagnieren, Vous n'allez pas être limité. wenn das Wort zentral ist. Si la parole est au centre. Maria war weg, Marie était partie. trauerte vielleicht Josef, Peut-être elle a pleuré aber pour das Wort Joseph. ist auch der Weg. Mais la parole est aussi le Sie blieb chemin. nicht in der Elle Stagnation, n'était pas restée sondern sie limitée, folgte den Weg. mais elle a suivi ce chemin. Der Weg ist heute da in deine Beziehung, damit ihr weitergeht. Le chemin est là pour que tu puisses avancer. Denn Dinge werden passieren, was du nicht rechnest. Parce que les choses vont arriver à ce que tu ne Sie t'attendais wollten pas. heiraten. Ils voulaient se Sie haben marier. geplant, einen Sparbuch zu machen. Peut-être ils ont prévu Vielleicht haben die es d'économiser. nicht geschafft. Peut-être ils n'ont pas pu. Parce que Joseph était In deinem parti. Leben, in der Beziehung, wenn Komplikationen manchmal Dans kommen, ta relation, dans ta vie, il y Doch aura wenn des das Wort complications. zentral ist, Mais si la parole est au centre, wird Gott immer die Kontrolle über dein Dieu Leben va haben. toujours avoir le Du contrôle wirst nicht sur ta vie. stagnieren. Tu ne vas pas Du wirst te vorwärts limiter, gehen mais tu vas und die Früchte avancer. tragen zu jeder Zeit. Et tu vas porter Maria des ist fruits nicht à stehen chaque geblieben. instant. Marie Maria ne s'est pas ist arrêtée. weitergegangen. Elle a Du continué. darfst nicht stagnieren, Tu peux pas denn das t'arrêter. Wort ist in dir. Parce que la parole Setze est en das toi. Wort zentral in Mets dir la parole und du au wirst centre. sehen, was für Früchte kommen tu vas werden. voir quel fruit tu Maria vas ist nicht porter. stehen geblieben. Marie ne s'est pas Es ist ein arrêtée. Problem, wenn du stehen bleibst. C'est un problème quand tu t'arrêtes. Es ist, wenn du die Sache so nimmst Si tu prends la chose und da rein schaut, ist und et tu stehen bleibst, observes et que tu t'arrêtes, nicht weitergehen. tu ne vas pas Du continuer. wirst nicht weitergehen. Tu ne vas pas continuer. Der Herr sprach mit mir. Dieu m'a parlé. Er sagte, viele sind zerbrochene Herzen. Il dit beaucoup ont des cœurs Sie haben brisés. mich, Ils m'ont, moi, aber sie haben mich nicht mehr zentral in ihren mais je ne suis Herzen, plus au centre de leur sondern cœur. das, was denen vor Jahren geschehen Mais ils ist. s'attachent aux choses qui sont arrivées des années précédentes. Das, was dir als Niederlage ergangen ist, ist für Gott ein Sieg in deinem Tout ce Leben. que toi tu vois comme échec pour Dieu, c'est comme si tu avais gagné. Das Wort Gottes führt. La parole de Dieu te conduit. Hört mir mal zu, was ich euch jetzt sage. Écoutez bien ce que je vais dire. Es gibt einen Geist, den ich offenbaren will. Il y a un esprit que j'aimerais révéler. Diesen Geist habe ich schon seinen Namen gesagt. Et cet esprit, j'ai déjà cité son nom. Wir sind zu sehr fokussiert auf den Geist der Isabel. On est trop focalisé sur l'esprit de Jézabel. Aber ich glaube, dass dieser Geist, weil er gerade im Hintergrund ist, einer der gefährlichen ist. Mais moi, je pense que cet esprit, parce qu'il se tient caché, est un des plus dangereux. Dieses Wort, dieser Geist, Et cet esprit, toleriert es nicht, il n'accepte pas wenn Jesus in dein Leben ist. quand Jésus entre dans ta Das vie. ist der Geist des Herodes. C'est l'esprit de Der Hérode. Geist des Herodes ist ein Beziehungskiller. L'esprit d'Hérode est l'esprit qui brise les relations. Der Geist des Herodes ist hinter deiner Beziehung her, wenn Jesus da ist im Zentrum. L'esprit d'Hérode est derrière ta relation quand tu mets Jésus au centre. Als er hörte, dass Maria und Josef einen König bekommen hat, Quand il a entendu que Marie et Joseph ont donné naissance à un roi, dann offenbarte er sich. alors il s'est révélé. Das erste ist La première chose, Eifersucht. la jalousie. Weil du Autorität empfangen hast, Parce que tu as reçu l'autorité, ist er jetzt eifersüchtig. il est jaloux maintenant. Herodes Hérode ist ein Beziehungskiller. est celui qui brise les relations. wiederhole. Je répète. Was wollte Herodes kaputt machen? Qu'est-ce que Hérode a Er voulu wollte briser? dir die Freude nehmen, die du durch Jesus bekommen hast. Il voulait te ravir la joie que Jésus a Er wollte placée dir en die toi. Autorität nehmen, die du durch Jesus Il voulait bekommen te hast. ravir l'autorité que Jésus t'a donnée. Er wollte dir das Leben nehmen, was das Wort sagt, dass du Leben in Überfluss hast. Il Nehmen. voulait ravir ta vie, et pourtant la parole dit que tu auras une vie en abondance. Viele Paare sind sogar geschieden, nachdem ein
ein Kind gestorben sind. Beaucoup des couples se sont séparés après avoir perdu un enfant. Viele, ich wiederhole, viele Paare haben sich geschieden, nachdem ein Kind sogar tot geworden ist. Il y a beaucoup des couples qui se sont séparés parce qu'ils ont perdu un enfant. Dieser Geist Cet esprit will alles zerstören. veut tout Er will détruire. die Anbetung zerstören, die Il veut- diesem Kind gebührt. Il veut détruire l'adoration qui doit revenir à cet Er ist enfant. ein eifersüchtiger Geist. C'est un esprit très jaloux. Er dringt da rein in deine Beziehung, Il entre dans tes relations ohne dass du es merkst. sans que tu puisses le Ohne dass du remarquer, nicht, weil du das Wort vielleicht nicht zentral hast. parce que tu n'as pas la parole au centre. Deshalb ist es wichtig für einen Christ, C'est pour ça que c'est important pour un das Wort zu chrétien nehmen und zu lesen. de prendre la parole Deshalb et ist de es la wichtig für lire. einen Christ, C'est important pour im un Geist chrétien zu wandern. de marcher dans Denn was l'esprit. Maria und Josef geholfen hat und aus der Situation rausgeholfen Et hat, ce qui a aidé Marie war de nichts sortir de la anderes als das situation, Wort. c'était rien d'autre que la Der Geist des parole. Herodes ist nur bezwingbar mit das Wort. Tu peux vaincre l'esprit de Rod seulement avec la parole. Eifersucht ist nur bezwingbar mit das Wort. Tu peux vaincre la jalousie seulement avec la Es parole. gibt Menschen, die sind neidisch auf deine Beziehung. Il y a des personnes qui sont jaloux de ta relation. Es gibt Menschen, die wollen das zerstören, was du empfangen Il y a hast. des gens qui veulent détruire ce que toi tu as reçu. Hinter dieser Attitüde steckt der Geist des Herodes Derrière ces meistens. choses se cache l'esprit d'Hérode. Überleg mal, was Maria da hatte. Imaginez un peu ce que Marie avait. Sie hatte einen König, eine Elle Autorität. a eu un roi, une Sogar die autorité. Weisen kamen und beteten das Kind an. Même les sages, les mages sont venus pour adorer cet enfant. Und Herodes war eifersüchtig. Et Hérode était jaloux. Wie ich schon bereits sagte, Herodes ist auch ein Geist der Stagnation. Et je dis, comme j'ai dit aussi, Hérode est aussi un esprit de limitation. Denn das Wort Parce soll, que la parole, soll dich weiden. la parole doit te conduire. Das Wort soll dich führen. La parole doit te Das diriger. Wort hat auch eine Bestimmung, dich von der Sünde fernzuhalten. La parole aussi a le devoir de te Von retenir der du Sünde péché, zu befreien. de te délivrer du Doch dieser péché. Geist Mais cet esprit bringt nichts anderes ne ramène rien d'autre. als Stagnation da rein. Il amène juste des limitations. Dieser Geist will nicht, dass du vorangehst. Cet esprit ne veut pas que tu avances. Dieser Geist will, dass du da stagnierst, wo du bist. Il veut que tu sois limité là où tu es. Du musst in der Lage sein, die Geister zu unterscheiden. Tu dois être en mesure de savoir discerner les esprits. Wieso? Pourquoi? Wir sind in einer Zeit, Nous sommes dans un wo temps, nicht jeder, der dich lobt, dein Bruder ist. c'est pas que tout le monde Wir qui te sind in loue einer est ton Zeit, frère. On est dans un Wo temps nicht jeder dir Amen sagt, dein Bruder ist que oder pas tout le Schwester. monde qui crie vers toi Amen qui est ton frère ou ta sœur. Sondern wir sind in der Zeit, Mais on est dans un temps Dankeschön, wo wir erkennen sollten, où on doit reconnaître dass unser Kampf nicht gegen Fleisch und Blut que ist, notre combat n'est pas contre le sang et la sondern gegen chair, Fürstentümer. mais contre les principautés. Viele Christen Beaucoup de haben chrétiens ein Problem heute. ont un problème Ein aujourd'hui. großes Un Problem. grand problème. Wenn du sie diese Dinge erzählst Quand tu leur racontes ces choses und sagst, es gibt einen Geist der Jezabel, et tu dis qu'il y a un esprit es de gibt Jézabel, Penina, il y a le wie sie alle Pénina, heißen. comme on les nomme tous. Sie wollen gar nichts damit zu tun Ils haben. ne veulent rien entendre. Dabei sagt uns die Bibel, dass wir in einem Kampf sind. Mais pourtant la Bible dit que nous sommes dans un Und das combat. nenne ich Ignoranz. Et ça, je l'appelle l'ignorance. Und sehr viele Christen Et beaucoup de bleiben chrétiens, nur, oh, ich bleibe nur mit meiner Anbetung. moi je reste dans mon adoration. Wisst ihr, Vous savez, wenn ein Flugzeug von Großbritannien jetzt kommt, si un avion vient de la Grande-Bretagne ja, und Bombe hier runterschmeißt, et qui jette une bombe sur nous ici, und ich keine Ahnung habe, dass es Großbritannien ist. et que je n'ai pas... Grosse-Bretagne. Ja, England. England. Ok, bien je dis l'Angleterre. Ja. Was werde ich machen? Qu'est-ce que je vais Ich faire? werde meine Bomben packen, ich werde vielleicht nach Bulgarien gehen und da auch die Bombe anzünden. Moi, je veux peut-être prendre la bombe et je vais aller en Bulgarie et jeter Weil aussi ich une bombe keine Ahnung là-bas. habe, wer das war, dann schieße ich einfach blind umher. Parce que je ne sais pas qui l'a fait, alors je vais attaquer tout le monde. Manchmal sind Krankheiten da, vielleicht in deine Beziehungen. Peut-être il y a des maladies dans tes relations. Du denkst vielleicht, das ist nur eine Krankheit, aber dahinter ist ein Dämon. Toi, tu penses seulement c'est une maladie, mais derrière ça, il y a un démon. Deshalb brauchst du das Wort. C'est pour ça que tu as besoin de la parole. Du brauchst das Wort. Tu as besoin de la Wenn die parole. Bibel sagt Fürstentümer,
Quand la Bible dit les principautés, Fürstentümer, les das principautés, heißt, das sind Gewalten, ça veut Mächte. dire qu'il y a des puissances. Und die sind in Regionen himmlischen, zweiten Himmel, wie Et die ils Bibel sont uns sagt. dans le deuxième ciel, comme la Bible dit. Hört mir mal zu. Écoutez-moi, Kennt ihr das? vous Dieser le Spruch, was connaissez. heißt, es schwebt etwas in der Luft. Quand on dit il y a quelque chose qui est dans les airs. Manchmal gehst du, aber du merkst, irgendwas stimmt nicht. Deux fois tu marches, mais tu as l'impression que quelque chose ne va Daniel hatte das. Er betete, aber irgendwas stimmte pas. nicht. Er Daniel denkt, avait ce warum sentiment. antwortet Gott Il nicht? priait, mais il dit il y a quelque chose qui va. Pourquoi Dieu ne répond pas? Weil in himmlischen Regionen da etwas war. Parce que dans les cieux, il y avait quelque Da war chose. die Hand des Satans. Il y avait la main de Satan. Aber das Wort Gottes war stärker als Mais das, la was parole Satan de Dieu deklariert était hatte. plus fort que ce que Satan avait déclaré. Nur durch das Wort Gottes Seulement par la parole de sind wir Dieu, mehr als ein Überwinder. nous sommes plus que vainqueurs. Amen. Der Geist des Herodes L'esprit d'Hérode, ist auch der Geist der Täuscher. c'est aussi un esprit Der täuscht. qui ment. Er ist ein Täuscher. Er ist ein Täuscher, ein Geist, Il der sich... trompe, voilà, merci. Er Un ist esprit auch qui ein Geist, trompe. der mit bösen Absichten kommt. Il est aussi un esprit qui vient avec des mauvaises intentions. Er hat die Weisen, also Herodes hat die Weisen getäuscht. Hérode a trompé les mages. Er sagte, ich werde kommen, anbeten. Il dit, je veux aussi aller adorer. Aber das Problem ist, er hatte nur ein Ziel. Mais le problème était qu'il avait juste un but. Sein Ziel war es, zu töten, zu stehlen, zu Son rauben. but était de le tuer, Das, de was du voler, hast de in der détruire. Beziehung. C'est que tu as dans la Das war das relation. Ziel von Herodes. C'était le but d'Hérode. Das, was Gott geheiligt hat, zu trennen, zu zerstören. C'est que Dieu a oint de le détruire, de le séparer. Es ist nicht normal unter Christen C'est pas normal que entre in chrétiens der Ehe sich zu scheiden. de divorcer dans le Es mariage. ist nicht normal Ce n'est pas normal unter Christen. parmi les chrétiens. Es ist etwas anderes, C'est autre chose wenn du Christ bist que si tu es chrétien und dann einen Heiden hattest et que tu as épousé un païen und dieser Heide geht. et ce païen part. Aber es ist nicht normal, dass ihr beide Christen, Mais c'est pas normal que vous deux ihr chrétiens, habt Jesus im Zentrum, vous avez Jésus au centre irgendwann mal scheidet ihr euch. et un jour vous Ihr macht divorcez, etwas kaputt, vous brisez quelque chose nur weil ein Gefühl nicht mehr da ist. parce qu'il n'y a plus ce sentiment. Geliebte Brüder und Schwestern im Herrn, Mais bien aimé dans le Seigneur, wenn du dann das Wort zentral gehst, si la parole est au wirst du centre, herausfinden, dass du da vielleicht Kämpfe hast. peut-être tu vas reconnaître que Kämpfe, là die der c'est Mensch ton nicht mit combat. seinen bloßen Augen sieht. Le combat que les hommes ne peuvent pas voir des Kämpfe, yeux. die der Mensch nicht mit seiner eigenen Kraft besiegen kann, Un combat que tu peux pas vaincre par ta sondern force, durch das Wort Gottes. mais seulement par la Denn parole das Wort de Dieu. Gottes ist der Schlüssel zum Erfolg. Parce que la parole de Dieu Für est la jegliche clé au Beziehung. succès pour chaque relation. Jegliche Art und Weise deines Lebens für deine Führung ist das Wort Gottes der Schlüssel zum Erfolg. La parole de Dieu est la clé au succès pour toute relation, pour chaque situation de ta vie. Ich sag euch schon, Je vous l'ai ich déjà bin dit. kein Beziehungsexperte, Je ne suis pas expert en aber was relation. ich weiß, Mais c'est que je sais dass manchmal que des fois, viele in deren Beziehung beaucoup dans leurs relations, einfach sinnlos dahin streiten, ils se disputent bêtement, ohne zu merken, dass da eine dritte Person war. sans même constater qu'il y a une troisième personne. Viele streiten sich, Beaucoup se disputent ohne zu merken, sans remarquer, constater dass da der Löwe eine Lücke gefunden hat. qu'un Der lion a brüllende Löwe. trouvé un espace. Die Bibel sagt uns sogar, dass wir nicht schlafen sollten. Die Sonne sollte nicht untergehen, bevor wir alles geklärt haben. Même la Bible nous dit qu'on ne peut pas dormir en colère. Die Bibel sagt uns mit anderen Worten, La Bible nous dit du encore, machst Raum für diese Art von Geister. si comme ça tu laisses la place pour ces esprits. Dieser Geist ist ein Geist, der zerstört das, was du hast. Cet esprit est celui qui détruit Du ce darfst que ihn nicht tu in as. dein Leben herrschen. Tu ne peux pas le laisser de dominer sur ta vie. Brüder und Schwestern, die zusammengekommen sind zu beten, heute nicht mehr beten. Des frères qui se sont réunis pour prier, mais Und ne das prient aus plus. banalen Et Gründen. pour des raisons banales. Du denkst immer noch, das ist der Bruder. Du denkst immer noch, das ist der Schwester. Toi, tu Aber da penses ist eine toujours dritte que Person. c'était la faute du frère, la faute de la sœur, mais non, il y avait une troisième personne. Passt auf den Geist des Herodes. Faites attention à l'esprit d'Hérode. Denn Herodes handelt in gewisse Zeit. Parce que Hérode agit dans un temps Die précis. Bibel sagt, er fragte die Magier, La Bible dit il a demandé aux zu welcher magiciens Zeit es sein sollte.
À quel moment, à quel temps cela devrait arriver? Und wisst ihr, Et vous als savez, die Zeit war, dass du diese Autorität hattest, griff er an. et au moment où toi tu as reçu l'autorité, c'est là qu'il a attaqué. Herodes hat noch eine große Familie. Parce que Hérode a une grande famille. In Apostel 12 Dans Actes des Apôtres steht 12, geschrieben, dass die Hand von Herodes über die Gemeinde war. on disait que la main d'Hérode était au-dessus des églises. Ich wiederhole, die Hand des Herodes war über die Gemeinde. Que Und la wann main kam d'Hérode das? était au-dessus des assemblées de l'église. Es kam zu der Zeit, als die Gemeinde wuchsen. Et c'était à quel moment? C'était au moment où l'église commençait à grandir. Es kam zu der Zeit, als die Jünger stark wurden. C'était au moment où les disciples devenaient In plus dem forts. Moment, wenn Brüder und Schwestern stark werden, wachsen, sei bewusst, die Hand des Herodes wird kommen. Au moment où l'église commence à grandir, les frères commencent à devenir forts. C'est là où la main d'Hérode se Und da présente. muss man jetzt wach sein. Et c'est là maintenant qu'on doit Jotze veiller. Hoffnung wächst. JC Espoir est en train de Und grandir. wir sollen stattdessen die Hand des Herrn hier haben. Et au lieu de la main de Dieu, nous Die devons Hand voir des la main de Herodes wird Dieu. uns nichts haben, wenn wir eins sind, ständig. La main d'Hérode ne va rien nous faire si nous Die sommes Hand des unis. Herodes wird uns nichts haben, wenn wir erkennen, dass unser Kampf nicht aus Blut und Fleisch ist. La main d'Hérode ne va rien faire si nous reconnaissons que notre combat n'est pas de la chair ni du sang. Ist ein böser Geist. C'est un esprit Und ich will mauvais. euch etwas noch sagen. Et je veux encore vous dire une chose. Die Bibel sagt, dass das Wort, La Bible dit que la parole, der auch Wegführung ist, qui est aussi celui qui nous dirige, führte Josef und Maria nach Ägypten. il a amené Joseph et Marie en Égypte. Führte sie in das Land, wo Gott einst sie daraus getrieben hat. Il les a ramenés dans le pays où Dieu avait sorti son peuple. Gott hatte sie aus den Ägypten befreit und jetzt sagt Gott, geht zurück nach Dieu Ägypten. les a délivrés de l'Égypte et il leur dit retournez en Égypte. Lass mich dir sagen, was Erfolg ist. Laisse-moi te dire qu'est-ce qu'est le succès. Erfolg ist nicht immer das, was bei den Menschenauge als Erfolg aussieht, sondern das, was vor Gottes Auge als Le Erfolg succès n'est ist. pas seulement ce qui paraît devant les hommes comme succès, mais c'est tel que Dieu voit le Der succès. Mensch hat eine andere Ansicht von Erfolg als das, was Gott für Erfolg hat. L'homme voit le succès autrement que Dieu le voit. Vielleicht in deiner Beziehung Peut-être dans ta sieht das so aus, relation, als ob du wieder zurückgegangen c'est bist. comme si tu étais retourné Aber encore. das Wort hat Kontrolle über dein Leben. Mais la parole a le contrôle Als au-dessus de ta vie. Joseph- Amen. Quand Joseph, Als Josef im Gefängnis war, quand Joseph était en prison als Josef vom Gefängnis rauskam, et quand il est sorti de la prison, sah es für den Menschen nach Erfolg aus. c'était comme un succès pour les hommes. Aber als wieder zurückging, Mais quand il est encore retourné, sah es wie eine Niederlage c'était aus. comme un échec. Aber für Gott war das ein Erfolg. Mais pour Dieu, c'était un Im Neuen succès. Testament Dans le Nouveau Testament, definiert Jesus dies als Erfolg. Jésus définit ceci comme Gibt ein succès. Gleichnis über einen Mann, der seine Scheune füllt mit Reichtümern, mit Geld. Comme un homme qui garde ses greniers, qui remplit avec de l'argent et de l'or. Dieser Mann dachte, erfolgreich zu sein. Cet homme pensait qu'il a le Er sagt, succès. ich habe alles Il jetzt. dit, j'ai tout Und Gott maintenant. sagt, du bist erfolglos. Et Dieu dit, non, tu n'as rien, tu n'as Wieso? pas de succès. Pourquoi? Weil dieser Mann nichts geben, nur empfangen hat, aber nichts gegeben hat. Parce que cet homme a juste reçu, mais il n'a rien Josef donné. stattdessen hat empfangen, aber Israel geholfen. Joseph a reçu et il a aidé Israël. Erfolg ist nicht nur zu nehmen, ist auch zu geben. Le succès n'est pas seulement de prendre, mais c'est Erfolg aussi de ist das, was donner. Gott dir gegeben hat, weiterzugeben. Le succès est aussi de Das, donner was ce Gott que dir Dieu t'a gegeben hat, donné. gebe weiter. Das C'est ist que der Dieu t'a wahre donné, toi Erfolg. aussi transmets-le aux autres. C'est ça le succès. Deshalb viele Gemeinden hier in Aachen C'est pour ça beaucoup d'églises und, ici dans cette und ville in anderen Orten et dans d'autres pays haben versagt, ont échoué weil keine Nachkommen haben, die diese Gemeinde führen parce werden. qu'ils n'ont pas de descendance qui Oh, vont Gott hat continuer mit cette denen église. angefangen. Dieu a commencé Sie haben avec gut lui. angefangen. Ils ont bien Vielleicht commencé. Zeichen und Wunder. Ils ont vu des signes et des Aber was bringt miracles. das, wenn kein Nachkommen Mais da que ist? ça sert à quoi quand Gemeinde il n'y a pas de schließt. relève et l'église ferme? Wenn Pastor Tutusch hier, Si le pasteur ici, wenn mein geistlicher Vater hier, si mon père keine spirituel Nachkommen hat, n'a pas de descendance, hat versagt. il a échoué. Amen. Das ist Erfolg. C'est ça le Ein succès. Businessman unterscheidet seinen Erfolg wie? Comment un homme d'affaires peut séparer son succès?
wenn der Nachkommen hat. quand il a une relève, Jemand, der diese Firma weiterführt. celui qui va continuer cette compagnie. Sonst kommt irgendein Heide, irgendein Mensch und führt das weiter. Sinon, quelqu'un de quelque part va venir et va Selbst continuer. Abraham strebte nach diesem Erfolg. Même Abraham a sagte, recherché oh ce succès. Gott, Il dit, Seigneur, was soll ich habe kein Nachkommen, was je bringt n'ai mir pas das? de descendants, je n'ai pas de relève, ça me sert à quoi? Und er sagte, du wirst ein Kind kriegen. Et Dieu a dit, tu auras un Der wahre enfant. Erfolg, was Jesus gemacht hat, steht heute auch hier und predigt das Wort. C'est Das que ist le Erfolg von succès que Jesus. Jésus a fait, Das c'est ist der ça, Erfolg que je von me Jesus. tienne debout et que je Das ist prêche der la Erfolg parole. von C'est Jesus. ça le succès Das de ist der Erfolg Jésus. von Jesus. C'est ça le Wenn ich succès. sehe, wie Bruder Jeff hier steht und Quand je predigt, vois, quand le frère sehe Jeff ich est den ici Erfolg et von prêche, Jesus. alors je vois Wenn le ich sehe, wie der succès de Pastor Jésus. Tutusch predigt, Quand je vois sehe le ich den pasteur Erfolg von prêcher, Jesus. je vois le Wenn ich succès sehe, wie de Brüder Jésus. und Schwestern predigen, Quand je vois mit les Macht frères et und sœurs Kraft, prêcher, sehe ich den Erfolg, was Jesus alors je gebracht vois hat. le succès de ce Wahrer que Jésus Erfolg a fait. definiert sich nur in Gottes Auge. Le vrai succès se définit seulement dans les yeux de Dieu. Amen. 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 Halleluja. Amen. Herodes ist kein guter König. Hérode n'était pas un bon roi. Ich hab nur Angst über die Zeit. J'ai peur avec le temps. Herodes ist ein... Das Wort Herodes Hérode ist auch ein Geist, est aussi un esprit der dazu führt, qui amène dass du in deiner Beziehung Angst hast. que tu aies peur dans ta relation. Ich habe schon gesagt, Dinge werden kommen, womit du nicht rechnest. J'ai déjà dit, il y a des choses qui vont arriver à ce que tu Und t'attendais Herodes pas. wird dir nur Furcht einbringen. Et Hérode va juste te ramener la peur. Doch das Wort Gottes, Mais la parole de Dieu es führt dich zu deiner Bestimmung. va te ramener à ta destinée. Jesus hatte eine Bestimmung. Jésus avait, il y avait une destinée. Im Alten Testament steht geschrieben, Dans l'Ancien Testament, il dass est die écrit eine Frau ihren Mann verloren hatte, die war Witwe geworden. qu'il y avait une femme qui a perdu son mari, elle était veuve. Aber als das Wort Gottes durch den Propheten kam, Mais quand la parole est venue au ist travers die du raus aus der prophète, Stagnation gekommen elle est sortie de sa und limitation. er lenkte die Frau in das, was sie schon bereits hatte. Et il a dirigé la femme vers ce qu'elle avait In eurer déjà. Beziehung, wenn Dinge nicht Dans vos klappen, relations, quand les choses ne marchent pas, schaut immer auf das, was ihr habt. regardez toujours ce que vous Das avez Wort déjà. Gottes ist Licht. La parole de Dieu, Diese c'est la Frau war lumière. vielleicht verblendet. La femme peut-être était aveuglée. Aber das Wort Gottes öffnete die Augen für Mais la das, was parole du de Dieu hattest. a ouvert ses yeux pour voir ce qu'elle Egal avait wie déjà. niedrig ihr vielleicht in eurer Beziehung wieder Peu seid, importe si vous tombez très bas dans vos relations, Jesus ist immer noch da. Jésus est toujours là. Ich möchte zu jemandem sprechen, Je veux parler à quelqu'un dass wenn du auf deine Probleme schaust que si tu regardes sur tes problèmes und ich bete, et je dass prie deine Augen geöffnet sind, que tes yeux dass s'ouvrent, der Herr der Herrschaften da ist. que le Seigneur de Seigneurs Das est Wort là. sagt, er ist treu. La parole dit Das qu'il Wort est sagt, ich fidèle. bin treu bis ans Ende Il dit, mit je euch. suis fidèle Ich werde jusqu'à euch la nicht fin. lassen. Je ne veux pas Ich vous lasse euch nicht abandonner. als Waisen. Je veux pas vous Das laisser ist das orphelin. Wort des Herrn, der heute zu dir spricht. C'est la parole de Dieu Egal qui te wo du parle. gerade bist, Peu importe egal où in tu welcher es, Situation dans du quelle bist, situation tu ich te lasse trouves. dich nicht als Weise. Je veux pas te Ich werde laisser dich orphelin, führen. mais Ich je habe veux dich te bei conduire. meiner Hand. Je te tiens Die par la Umstände main. können sich ändern, Les situations aber peuvent das changer. Wort des Herrn ist mit dir. Mais la parole Die de Dieu Menschen est werden avec dich toi. verlassen. Les hommes vont te Diese quitter. Witwe wurde verlassen von Cette ihrem Mann. veuve a été quittée par son Aber mari. das Wort war Mais da. la parole était là. Amen. Viele Menschen werden dich verlassen. Beaucoup de gens vont te quitter. Und das wegen das Wort auch. Et ça aussi à cause de la Weil parole. das Erste, was das Wort tat in Genesis, Parce que la première chose que la parole a fait dans le livre de Genèse, das hat getrennt. la parole a Es séparé. brachte Licht. Il a séparé la lumière. Strebe nicht nach Dingen, die du verloren hast. Ne recherche pas les choses que tu as Schau déjà nach das, was perdues. du hast. Mais regarde ce que tu as. Das Wort La parole ist mächtig, Leute. est Das vraiment Wort ist puissante. mächtig. La parole est puissante. Wenn Satan in deinem Haus versucht reinzukommen, Si Satan essaye d'entrer dans ta maison, für ihn ist das Wort wie Paragraph.
Pour lui, la parole, c'est comme des paragraphes. Wenn du sagst, es steht geschrieben, Quand tu dis, il est écrit, laut Paragraph 13, selon paragraphe tel, dass alles, was du gegen mich que hast, tout ce que tu as contre nicht moi gelingen wird. ne va pas te Es wird auch réussir. nicht gelingen. Ça va pas aussi te Es réussir. wird nicht gelingen. Ça va pas réussir. Nichts wird gelingen, was Satan in deinem Leben Rien de ce gesprochen que hat. Satan a déclaré sur ta vie va arriver. Wir müssen in der Lage sein, On doit être en und mesure Verstand de mit das travailler Wort notre zu intelligence führen. et de contrôler avec la parole. So wie Pastor bereits gesagt hat Comme letzte le Woche. pasteur a dit la semaine passée, Es sind immer nur unsere Gedanken, die c'est dazu toujours hindern. nos pensées. Als ich euch diese Gleichnis gesetzt hat von den hohen Priester, Quand je vous ai donné cette parabole du souverain sacrificateur, was ist da passiert? qu'est-ce qui s'est passé? Die Bibel sagt, als die neuen Kleider hatte, La Bible dit que quand il a eu ses nouveaux vêtements, hat Gott auch einen neuen Kopftuch gegeben. Dieu aussi a donné un nouveau foulard pour la tête. Bei den Juden Chez les Juifs, haben die diese Kopftücher, ihr kennt das, diese Gebetstücher. ils ont leur foulard qu'ils mettent pendant la prière. In diesen Tüchern steht der Name des Herrn überall. Da Et sur steht, ces foulards, il y a le nom de Dieu inscrit. diese Tuch dient dazu, dass wenn du betest, du nicht verhindert bist. Ça leur permet que quand ils prient, qu'ils ne soient pas Nicht abgelenkt. qu'ils soient pas Aber was distraits. du siehst, ist die Namen des Herrn. Mais c'est que tu vois, c'est le nom de Dieu. Der Name des Herrn, wenn es deinen Verstand erfüllt, Si le nom de Dieu remplit ton du intelligence, bist eine Atombombe. tu es une bombe Für die atomique finstere Macht. pour le monde de Du ténèbres. bist eine Tu es une Atombombe. bombe atomique. Der Name des Herrn Le nom de Dieu ist heilig. est saint. Und Satan hasst Heiligkeit. Et Satan est la sainteté. Hasst das. Il est la sainteté. Noch eine Sache in Encore dieser une Beziehung. chose pour les relations. Da gibt es einen Vers, was Jesus sagt. Il y a un verset où Jésus dit, Ihr kennt das im Lukas-Evangelium. vous le connaissez dans le livre de Ich mache das Luc. schnell, ich will das nicht aufschlagen. Je ne veux pas le lire, mais on va continuer. Lukas, ich glaube Lukas 9. Luc Ich weiß 9, jetzt nicht hier. Jesus sagt dies. Jésus dit, Wer mir nachfolgen will, celui qui me suit, das ist nicht da drauf, sorry. Wer mir nachfolgen will, celui qui me suit, jeder, der mein Jünger sein will, tout cela qui veut être mon verleugne disciple, sich selber, qui se renie lui-même, trage sein il Kreuz. porte sa croix. Hört mir mal genau zu. Écoutez bien, Das ist der Schlüssel für eine erfolgreiche c'est Beziehung. ça la clé pour une relation de Beispiel. succès. Exemple. Sieht ja, meine Verlobte, Vous voyez ma fiancée, die und ich sind zwei verschiedene Personen. nous deux, nous sommes deux personnes différentes. Wir kommen von zwei verschiedenen Häusern. On vient de deux familles différentes. Zwei verschiedene Charaktere. On a deux caractères différents. Die ist die große Schwester in der Familie. Elle, c'est la grande sœur dans sa famille. Ich bin der Zweite. Moi, je suis le deuxième. Folgt mir ganz gut. Suivez-moi bien. Jetzt trifft ihr euch. Maintenant, vous vous rencontrez. Nachdem ihr heiratet, Après le mariage, verlässt ihr eure Vaterhaus. vous quittez la maison de vos Ihr parents. kommt hier zusammen. Vous êtes maintenant ensemble. Jetzt das Problem ist, Et le problème maintenant sie est, kommt bei mir elle vient vers moi. mit ihrer häuslichen Attitüde. Elle vient avec son attitude qu'elle Ich avait verlasse chez mein eux. Vaters Haus Moi, je quitte la maison de mon mit père meiner Attitüde. avec aussi l'attitude que j'avais chez moi. Sie ist zum Beispiel die große Schwester. Elle, c'était la grande sœur chez eux. Da sie die große Schwester ist, Comme elle est la grande sœur, ist sie gewohnt, elle est habituée Befehle auszuteilen. de donner des ordres. Da sie die große Schwester ist, Comme elle est la grande sœur, ist sie gewohnt, elle est habituée viel Ärger zu kriegen von Vater, Mutter. de être souvent criée dessus par ses parents. Also das ist nicht so, ne? Das ist nur C'est Beispiel. un exemple. Und während die da ist, Et pendant qu'elle est là, bin auch ich da jetzt. et moi aussi maintenant, on est Ich ensemble. habe auch kleine Geschwister. Moi aussi, j'ai des petits frères. Und diese kleinen Geschwister, Et mes petits frères, wenn es mir nicht passt, si ça ne me va was sie pas, tun, ce qu'ils font, da behandle ich die so wie ein großer Bruder. je les traite comme un grand frère. Jetzt treffen wir uns. Et maintenant, nous deux, on est ensemble. Jetzt treffen wir uns. On se In rencontre. der Zeit der Verlobung und alles. Et dans le temps de fiançailles et tout, Chérie, alles gut. ma chérie, tout va Aber bien. taste mich jetzt an. Mais essaye de me toucher Du maintenant. wirst den großen Bruder bei dir sehen. Tu vas voir la grande sœur maintenant qui va apparaître. Nee, der große Ah, le Bruder. grand frère qui Und va das ist apparaître. falsch. Et c'est mauvais. Das ist deine Frau C'est ta und femme. nicht deine kleine Et Schwester. c'est pas ta petite sœur. Du wirst anfangen zu sagen, Amen. Tu vas commencer à hey, dire. geh, plötzlich schickst du deine Frau einfach.
Et tu commences à envoyer ta femme. 20 Uhr zu Hause. 20 heures, tu dois être à la Du maison. machst die Teller nachher. Tu vas faire la Du vergisst, vaisselle. das ist deine Frau. Tu oublies que c'est ta femme. Und die vergisst, das ist dein Mann. Et elle aussi, elle oublie que c'est son mari. Ey, komm mal, warum hast du jetzt vergessen? Pourquoi tu as oublié? Ey, was willst du? Qu'est-ce que Mach tu mal jetzt veux? Fernsehen aus. Éteins la télé. Und jetzt versagt ihr da. Et maintenant, vous Und das geht échouez. über die Jahre. Et ça continue pendant Ihr des années. streitet euch und Vous streitet vous euch. disputez. Und jetzt der Schlüssel, was das Wort sagt, Et maintenant, la clé, c'est ist que la parole dit, Selbstverleugnung. c'est de se renier, Selbstverleugnung. de s'oublier. Kannst du nie was falsch machen. Là, tu vas jamais échouer. Es geht nicht mehr um dich, wenn ihr Il da ne seid. s'agit plus de toi. Es geht um deine Frau. Il s'agit de ta Und femme. Frau, es geht nicht mehr um dich, es Et geht um toi, deinen femme, il Mann. ne s'agit plus de toi, il s'agit de ton mari. Amen. Das ist Selbstverleugnung. Et c'est ça, Das ist der s'oublier. Schlüssel für eine erfolgreiche C'est ça Beziehung. la clé pour une relation avec succès. Wenn ihr das nicht lernt, Si vous ne l'apprenez sei pas, es in der Ehe, soit dans le in der mariage, Verlobung, dans les sei fiançailles, es in brüderliche und ou dans la Schwesterlichkeit, relation entre frères et sœurs, wird immer weggehen. vous allez toujours vous Oh séparer. ja, Oui. Bruder Jeff, Mon frère Jeff, Bruder Bobby, mon frère und Bobby ich. et moi, wir sind schon vor der Glaubenszeit befreundet, on se Brüder. connaît déjà même avant notre conversion. Aber wir sind drei verschiedene Charaktere. On est trois caractères différents. Wenn Bruder Jeff sich manchmal nicht leugnen wird, werden unsere Freundschaft kaputt. Si le frère Jeff ne s'oubliait pas, Wenn alors on n'allait Bru- pas avoir cette Wenn amitié. Bruder Bobby sich manchmal nicht selbst verleugnen Si le würde, frère Bobby ne s'était pas oublié wäre des unsere fois, Beziehung kaputt. notre relation Wenn serait ich mich brisée. manchmal nicht selbst verleugnen würde, Si moi, je ne wäre m'oubliais pas unsere Beziehung aussi, kaputt. notre relation serait brisée. Weil wir sind drei verschiedene Parce Charaktere. qu'on est des caractères Und jetzt différents. achte ich mehr auf ihn. Et maintenant, je prête plus So wie attention à er mon jetzt frère. mehr auf mich Comme lui achtet. aussi prête Wir attention à kommen moi. uns entgegen. On se rencontre au milieu. Jesus selbst Même Jésus ist das Wort, est la parole. aber er hat sich erniedrigt. Mais lui-même s'est Die Bibel humilié. sagt uns in Philipperbuch, La Bible nous dit dans er Philippiens, hielt es nicht für einen Raub, Gott gleich zu sein. Er hielt es nicht für einen Raub, Gott gleich zu sein. Er hielt es nicht, also il ne l'a pas vu comme être pareil à Dieu. ja, und erniedrigte sich und nahm Knechtschaft Gestalt Et an. il s'est humilié. Wenn Gott Si Dieu sich nicht verleugnet hätte, ne s'est pas renié lui-même, wären wir verloren. on serait Wir könnten perdu. keine Beziehung mit denen On ne haben. pouvait pas avoir une relation Er würde avec sagen, lui. ich bin der Boss. Il allait dire, je suis Ich le bin maître. heilig. Moi, je suis Geh mal saint. weg. Quittez-la. Aber Selbstverleugnung. Mais il s'est humilié. Damit auch wir uns selbst verleugnen, Pour eine que nous Beziehung mit aussi, ihnen on haben. puisse nous renier, nous oublier. Beziehung funktioniert nur durch Selbstverleugnung. Les relations marchent Es seulement ist immer noch si dein on s'oublie. Fleisch, C'est toujours ta was chair gekreuzigt werden muss. qui doit être Und wenn du in crucifiée. der Beziehung dein Fleisch hast, Et si dans la relation, tu as toujours ta wird chair, Satan, die Ammoniter, werden wie Satan sie va alle massacrer heißen, votre harmonie. werden das spielen mit eurer Il va Beziehung. jouer avec vous. Das ist das. Amen. C'est ça le problème. Jeder muss sein Fleisch immer kreuzigen. Chacun doit crucifier sa chair. Nächster Punkt, was ich Le point überspringe, suivant, je vais der Part sauter. von Arbeit. Je veux sauter le point de travail. Ich gehe auf Gemeinde. Je vais aller à l'assemblée, la communauté. 1. Samuel 1 Samuel, 9,3 steht geschrieben. 1 Samuel 9. Und die Eselin von Kis, dem Vater Sauls, ging verloren. Und Kis sprach zu seinem Sohn Saul: Nimm doch einen der Burschen mit dir und mache dich auf, geh hin und suche die Eselin. Und Vers 19 und 20. Und Samuel antwortete den Saul und sprach: Ich bin der Seher, also der Prophet. Geh vor mir her zur Höhe hinauf, denn ihr sollt heute mit mir essen. Und morgen will ich dich ziehen lassen. Und alles, was in deinem Herzen ist, will ich dir sagen. Um die Eselin aber, die dir vor 3 Tagen verloren gegangen sind, sorge dich nicht, denn sie sind gefunden. Amen. Amen. Liebe Gemeinde, Mes bien-aimés, dies spreche ich zu jedem Einzelnen hier, maintenant je parle à chacun de der nous Mitglied einer Gemeinde ist. qui est membre d'une assemblée, Ob du in dieser Gemeinde bist que tu sois de cette oder in einer anderen église ou Gemeinde, d'une autre église. hör mir mal ganz genau zu. Écoutez-moi bien. Saul, Saül, ihr kennt ja den König Saul. vous connaissez le roi Saül. Saul war der König von Israel.
Saül était le roi d'Israël. Doch bevor er König wurde, Mais avant qu'il devienne roi, war er sehr demütig. il était très humble. Bevor er von Gott, nachdem er sogar König wurde, hat ihn Gott geworfen aufgrund seines Hochmutes. Même après qu'il soit roi, Dieu l'a rejeté parce qu'il était devenu Man spricht orgueilleux. von Saul immer schlecht. On parle très mal de Saül. Aber wenn ihr das Leben Saul vorher guckt, Mais si vous observez la vie de Saül avant sa war royauté, der ein völlig anderer Mensch. il était vraiment une personne Er war sehr différente. demütig. Il était très humble. Er war wirklich gehorsam. Il était obéissant. Die Bibel sagt uns, La Bible nous dit dass eines Tages qu'un jour, sein Vater son père ein Esel verloren hatte. a perdu une âne. Und dieser Esel Et cet âne, sollte gefunden werden. on devait le retrouver. Und der Vater von Saul Et le père de Saül sandte Saul diesen Esel. avait envoyé Saül pour chercher Saul cette ist ânesse. gegangen, also er machte sich auf, der hat einen Diener genommen, eine Person, Et die il a diese pris un Esel. serviteur et ils sont partis. Und als Saul gegangen ist, Et quand il est parti, suchte er, der hat nicht gefunden. il a cherché, il n'a pas Der ist in trouvé. einen Ort gekommen. Il est arrivé dans Er un hat nicht lieu, gefunden. il In n'a einen pas anderen trouvé. Ort. Il va dans un autre lieu, Er hat nicht gemeckert. il ne s'est pas plaint. Er hat das gemacht. Il l'a fait. Und später Et plus tard, hat er eine Begegnung mit Samuel. Er hat gehört, dass da ein Seher ist. Ein Seher ist zu dieser damaligen Zeit, also ein Prophet. Zu der damaligen Zeit nannte man die Seher. et il avait entendu qu'il y avait un prophète, un voyeur, comme on appelait à l'époque. Er hat sich mit ihnen getroffen, der ihn offenbaren Et il sollte, l'a wo dieser rencontré, Esel et pour ist. qu'il puisse le dire où était son ânesse. Aber Gott hatte den Ohren von Samuel schon geöffnet. Mais Dieu avait déjà ouvert les oreilles de Samuel. Betet immer, dass Gott sowieso eure Ohren öffnet, Priez spirituell, toujours que Dieu vous ouvre les oreilles für sein spirituelles Reden. pour que vous l'entendez parler. Betet immer dafür. Priez pour cela. Jedenfalls, Gott, Et Dieu, Samuel Samuel, begegnete Saul a rencontré Saül und er sagte zu Saul, et il a dit à Saül, komm mit, wir gehen essen. viens, on va manger. Aber über diese Esel brauchst du dir keine Sorge Mais zu pour machen. cette ânesse, ne t'inquiète plus. Die sind schon gefunden. On l'a déjà trouvé. Aber ich werde dir das sagen, was in deinen Herzen ist. Mais je vais te dire ce qu'il y a dans ton cœur demain. Als ich das gelesen habe mal, Quand j'ai lu, dachte ich, oh, was ist denn in sein Herz? et je me suis dit, mais qu'est-ce qu'il y a dans son cœur? Und später sehen wir, was Saul ihm sagte. Et plus tard, on voit ce que Samuel a dit à Saül. Saul krönte Samuel, sorry, dieser Name, Samuel sagte den Saul später, dass er ein König sein sollte und salbte Samuel ihn. a dit à Saül qu'il va devenir un roi et c'est lui qui l'a oint. Was belehrt mich das? Qu'est-ce que cela m'enseigne? Sag zu mir, sprich. Dites-moi de parler. Parle. Prêche. Saul hatte einen königlichen Mindset. Il avait une attitude déjà d'un roi. Ihr habt das nicht verstanden. Vous n'avez pas compris. Während man ihn einen Eseljob geschickt hat, einen Esel zu holen, Quand on l'a envoyé d'aller chercher une ânesse, was aber in seinen Herzen war, was in seinem Mindset war, ein königlicher Mindset. mais dans son cœur, dans ses pensées, il avait déjà une attitude de Wir roi. als Kinder Gottes müssen einen königlichen Mindset Nous, haben. étant enfants de Dieu, nous devons aussi avoir cette attitude. Er war nicht irgendeiner. Il n'était pas n'importe qui. Während Saul da lebte in Pendant Israel que Saül vivait en Israël und alle mit ihm war, et tous étaient autour war de der lui, anders. Sein Mindset il war était anders. différent, son attitude dachte était anders différente. als die Il anderen. pensait autrement. Er sah, dass die Nachbarländer einen König hatten. Il a vu que les voisins avaient des rois Also dachte er sich auch, oh, das ist gut, wenn ich auch ein König bin. et il s'est dit, moi aussi, ça serait bien si je deviens Auch roi. Jesus hat uns diesen Mindset Même gegeben. Dieu aussi nous a donné Wenn du cette Jesus façon hast, de musst du dein penser. Mindset ändern. Das Si musst tu du as königliche Jésus, tu Mindset dois werden. changer ta façon de penser. Aber Saul Mais Saül, war nicht demütig, um ein Esel zu suchen. il n'était pas trop, il était humble pour aller chercher cette ânesse. Ich möchte zu jemandem sprechen. Je veux parler à quelqu'un. Vielleicht hast du diesen königlichen Mindset. Peut-être tu as cette attitude de roi. Vielleicht hast du diese königliche Attitüde in deinem Peut-être tu as cette Innersten. attitude en Vielleicht toi. hältst du das alles, was man hier tut, erstmal für klein, weil du größere Ideen hast. Peut-être on te dit de faire des choses, mais tu vois ça petit parce que Aber toi tu vois sei dir grand. nicht zu schade, um einen Eseljob in Mais der ne Gemeinde sois zu pas tun. trop orgueilleux pour faire le travail d'aller chercher une ânesse. Denn das Wort Parce que la des parole Herrn de Dieu spricht, parle. ehrt eure Eltern. Il dit,
honorer vos Und wenn parents. du deine Eltern ehrst, Et si tu honores wirst tes du langes parents, Leben haben. tu auras une longue Das vie. verschafft dir Erfolg auf dein Leben. Ça va te donner le succès. Saul Saül, könnte sagen, il pouvait ich dire, mach das nicht, je veux pas le faire. denn ich bin für Größeres bestimmt. Moi, je vais être un roi. Aber Saul demütigte sich. Mais Saül s'est humilié. Das Gleiche sehen wir im Neuen Testament. On voit la même chose dans le Nouveau Testament. Jesus sendet seine Jünger, einen Esel zu holen. Jésus envoie ses disciples d'aller chercher Das waren nicht irgendwelche Jüngern. C'était pas n'importe quel Sie disciple. könnten sagen, hey Jesus, wir sind doch schon 3 Jahre Ils jetzt peuvent mit dire, dir. mais ça fait 3 ans qu'on est Schick avec doch toi. diese Leute da. Envoie ces Du gens-là. hast uns zu Apostel gerufen. Tu nous as appelés déjà des apôtres. Aber wir machen diesen Eseljob. Mais on va aller chercher cette Gott hat ânesse. dich gerufen in seiner Dieu t'a Gemeinde. appelé dans son Aber sei église. nicht zu schade für Mais ne diesen sois pas Eseljob. trop orgueilleux pour Weil aller dieser chercher l'ânesse. Eseljob Parce que aller wird chercher Jesus l'ânesse, verherrlichen. ça va glorifier Dieser eine Jésus. Esel Cette ânesse, verherrlichte Jesus. ça glorifiait Jésus. Dieser eine Esel wird Jesus Cette verherrlichen in der ânesse va Gemeinde. glorifier Jésus dans l'église. Ich bin Leiter von Mediateam. Moi, je suis le dirigeant de l'équipe de médias. Aber ich sehe, dass da Leute dahinter sind, die einen Eseljob tun. Mais moi, je vois des gens qui font le travail d'aller chercher les ânesses. Man sagt vielleicht Bruder Thomas super. On dit peut-être c'est très bien, Aber frère dahinter sind Thomas. auch Bruder Bobby, Mais derrière ce Schwester travail, il y a le Laïssa, frère Bobby, la sœur Schwester Laïssa, Jamie, la sœur Jamie, die einen Eseljob qui machen, font ce travail damit d'aller Jesus chercher durch das l'âne Wort online präsentiert pour wird und verherrlicht représenter wird. Jésus sur les Seid ihr nicht réseaux. zu schade, um einen Ne Eseljob sois zu pas machen? orgueilleux pour Selbst faire mit le einem travail. königlichen Mindset. Même si avec ton attitude Liebe Mama. de royauté. Liebe Mama, Chère maman, liebe Mama, chère maman, Diakoness, la Mama, la ihr, die diaconesse, vielleicht les diesen mamans. Eseljob macht in der Vous Küche. peut-être que vous faites ce travail de Jesus chercher wird durch l'âne die dans la Nahrung cuisine. verherrlicht hier. Dieu va vous Ihr, die ihr glorifier. freiwillig putzt, Ceux qui nettoient Jesus wird ici, verherrlicht. Jésus va se Ihr, die ihr glorifier. Eseljob macht, Vous qui faites ce durch travail eure de Nachtgebete de aufzustehen, prier pendant während la andere nuit, durchschlafen. pendant que d'autres Jesus dorment, wird dafür verherrlicht. Jésus Einen sera Eseljob glorifié. verherrlicht Jesus. de faire un Seid ihr travail nicht d'âne, zu schade, um einen glorifie Eseljob Jésus. zu Ne machen? sois pas trop orgueilleux Denn de wer faire sich ce selber travail. erhöht, der wird Parce erniedrigt. que celui qui s'élève Wer lui-même sich sera aber rabaissé. erniedrigt, Mais celui qui se er wird rabaisse erhöht. sera élevé. Ashadabagadabase. Amen. Hemamashu. Amen. Erfolg. Le succès, Hinter jeder Erfolg derrière chaque ist succès, erstmal Demut, ist il y a Niederlage. d'abord l'humilité. Kein großer Milliardär wird dir nicht sagen, ich habe erstmal dies Il n'y gemacht, a pas un ein Eseljob. milliardaire qui va te dire que d'abord j'ai fait le travail de chercher l'âne. Junge Generation, hört mir La mal zu. jeune génération, Ihr écoutez-moi mögt bien. studieren. Vous voulez étudier. Ihr mögt größere Wissen haben als unsere Generation heute. Peut-être vous avez plus d'intelligence que notre génération Aber euer avant. Erfolg hängt von eurer Demut ab. Mais votre succès dépend de votre Vom humilité. Wort, gehorcht eure Eltern. Obéissez à vos parents. Gehorcht eure Eltern. Obéissez à vos parents. Gehorcht eure Eltern. Obéissez à Denn vos das, was parents. die Eltern sagen, Parce que c'est que les parents disent, ist aus dem Wort Gottes. ça sort de la parole de Dieu. Gehorcht sie. Il faut être Gehorcht obéissant. eure Leiter. Obéissez Wenn vos der Pastor dirigeants. sagt, mach diese, putzen, mecker nicht. Si le pasteur te dit fais ceci, ne Denn te du plains pas. verherrlichst Jesus damit. Parce que tu glorifies Jésus en faisant cela. Halleluja. Amen. Amen. Wir stehen bitte auf. On va se lever. Ich Amen. möchte euch sagen, das Wort Gottes, Je veux vous dire la parole de Dieu es ist der Schlüssel zum Erfolg. est la clé au succès. Das Wort Gottes, La parole de Dieu, es erbaut ça construit und es trennt auch. et ça sépare aussi. Das Wort Gottes, das heilt. La parole de Dieu guérit. Es führt dich in den richtigen Weg. Ça te ramène sur le bon chemin. Das Wort Gottes, La parole de Dieu, es lässt dich vor deine Gegner wie Gott aussehen. il te fait paraître devant tes ennemis comme Dieu. Amen, Amen. Amen. Ich rufe mal den Chor nach vorne. Je vais appeler la chorale de passer devant. Amen. Amen. Feu. Puissance. Feu, Puissance. feu, Feu. feu. Amen. Amen. Hört mir mal zu.
Écoutez-moi. Wir werden jetzt erst Lobpreis. On va d'abord louer. Wir gehen direkt ins Lobpreis. On va entrer Ich directement möchte, dans la dass wir wirklich in louange. der Freude sind für Je den veux Herrn. vraiment que tu sois dans Er la hat joie pour le uns sein Seigneur. Wort gegeben. Il nous a donné sa parole. Leute, es ist sein Wort. Écoutez, c'est sa Es ist nicht das Wort parole. des Menschen. C'est pas une parole d'homme. Herodes hat auch ein Wort für dich. Hérode aussi a une parole pour Aber toi. das Wort Gottes wehrt es ab. Mais la parole de Dieu rejette sa parole. Amen. Amen. Wir werden ins Lobpreis gehen. Könnt ihr On einen va Lobpreis louer. machen, wo wir tanzen? Est-ce que vous pouvez nous donner une louange?